Salam, bonjour tout le monde, صباح الخير فلاون، إن شاء الله aql-ikum ikkel bxir wa ɛla xir. إن شاء الله la vidéo تاع اليوم تلقاكم بألف خير. اليوم نديرو كيف كيف وصفة تركية، une recette turque. اللي مازال ما التحقش في القناة نقول لكم العسلامة، مرحبا. وين مازال abonné ɣer la chaîne inu, ad ken-d-iniɣ abonné, cliquez في la cloche nni bac kayen iɛelleq ad ken-d-ilḥeq. Donc بسم الله. Ad ddmeɣ lbaṭaṭa, ad tt-ssewweɣ deg waman, ad ɛelleɣ une purée de pommes de terre, ندير la purée كيما نديروها normal. وهنا نقطعو le chou ديالنا. أثايا ddmeɣ-d akrembiṭ، الملفوف، نقطعو هكذا وندير juste la partie اللي الفوق، ما نديروش وين كان la racine هذيك، اليابس هذا ما نديروش، ندير la partie رقيقة. أثايا كي تبطيغ ad ɛelleɣ la partie nni tarqaqt, anda yella wayenni la racine, aẓar-nni ur t-xeddmeɣ ara, zehra-nni ɛellemt-d la soupe, تقدروا ديروا به la soupe، ɛellemt-d la soupe ad teffeɣ-d bnin. Sinon d leǧwaz. Ataya, nekki d ayen i ɛelleɣ azgen n ukrembiṭ-aya. درت نص حبة تاع الملفوف برك، ونقطعو هكذا صغير صغير صغير. Ad t-bḍuɣ akka d ameẓyan, d ameẓyan, d ameẓyan. Ẓrem amek. Je le coupe vraiment finement. T-bḍuɣ mliḥ hataya. Umbeɛd ɛelleɣ deg tseksiwt ad t-clileɣ, nɣeslu belma. Wala lqit hakda ṭraf kbar, nzid nqeṭṭɛhum. Ma ufiɣ mazal akka des morceaux d imeqqranen, ad rnuɣ ad ten-bḍuɣ. Parce que la recette-agi, il faut ad ibḍu très très bien. Après, yeɛni, ula yebṭa ara bien, tzemrem ad t-tɛawdem s le mixeur. تقدروا ديروا ثاني بال mixeur. Donc, ddmeɣ-d un récipient ɛelleɣ zis le chou-inu, l'akrembiṭ, الملفوف تاعي، ونحط à côté la viande hachée. Ad ɛelleɣ la viande hachée, wa s-rnuɣ azgen n tebṣelt, ad t-bḍuɣ très très fin, nqeṭṭeɛ lebṣel rqiq ونحطو de côté, wa s-rnuɣ tiskert, zuǧ sninat tum, snat n teskert akka-ya tt-rapiɣ d tarqaqt. Hataya. S-ɛelleɣ lmelḥ. ندير الملح. فلفل أسود، فلفل أبركان، الواحد فلفل أزقاغ، فلفل أحمر، paprika. Après pour les épices، كل واحد يدير واش يحب. هنا ما نقدرش نقول لكم ديروا هذا، هذا، هذا. كل يوم هذا على les épices يتحبي. Wa s-rnuɣ 2 cuillères à soupe d'huile. نحط زوج مغارف كبار زيت. Snat tlata n tɣenǧawin n zzit. Wa t-xelṭeɣ très très bien. Après, deg la partie-agi, ma yella mazal llan les morceaux akka, ɛellemt zdaxel le mixeur, ad d-imiksi très très bien. Hataya, nekki ɛelleɣ-t zdaxel le mixeur, miksiɣ kullec lwaḥi, iffeɣ-d akka yini, ur d-iban ara mliḥ le chou. Rnum-as snat n tmellalin, زوج بيضات، و paquet خميرة كيميائية، yiwet n temtunt, lgaṭu. Txelṭemt très très bien. Franchement, le chou-agi, l'akrembiṭ-agi, jamais ad remarquin lwacul belli atan zdaxel. Ha, ad nwen juste de la viande hachée. Tura la purée inu de pommes de terre, je vais l'écraser juste s la fourchette. Ha, ilik, نكرازي la pomme de terre تاعي. ماشي بال mixeur, bien sûr, ماشي avec un robot, juste avec une fourchette. بفرشيطة هكذا نكرازيوها. Je mets du sel, du poivre et trois portions de fromage. ندير شوية fromage. هذايا. Wa d-kraziɣ kulci lwaḥi. Wa s-rnuɣ شوية la noix de muscade, جوز الطيب نحط شوية. باش تفقد ça a un très bon goût. Tura ad ddmeɣ un plateau, un plateau yettruḥen ɣer le four, nḥeṭṭ plateau اللي يروح لل four, ندهنو بشوية زيت، دهنغ شوية le plateau-inu s zzit, akka-yi s le pinceau. Ensuite, je commence à façonner mes boulettes. Tura ad kmasiɣ ad xedmeɣ les boulettes-ayini s la viande hachée. Anda yella akrembiḍ-nni, lmelfuf, le chou, نديرهم كبار. ندير des grosses boulettes هكذا. Hantaya les boulettes d timeqqranin. Wa ad tent-ṭṭfeɣ akka yiwet zdat n tayeḍ. Ad tent-sserseɣ akka-yini. Ad teẓrem amek. Une à côté de l'autre. Akka. Ad tent-ɛelleɣ d timeqqranin, bien sûr. Voilà, tura ad tent-ɛelleɣ cwiya ovale. Et j'appuie légèrement. Ataya, je vais les écraser légèrement. نكرازيهم هكذا légèrement بيدي. شوفوا كيفاش. نبسطهم شوية. Vraiment شوية. Ataya amek. Après, vous allez voir pourquoi je les écrase un petit peu. Ataya amek ad ffɣent. Tura ad tent-ɛelleɣ deg lfuɣ. Ad wwent pendant 15 minutes. نحطهم في الفور لمدة 15 دقيقة. دوكا ندير une petite sauce. دوكا tura ad ɛelleɣ yiwet la sauce. رابيغ شوية n teskert، نحط الثوم هكذا، ونحط زوج حبات طماطم نرابيهم، أنا درت هادي، فلفل أسود وملح. Donc ad ɛelleɣ ifelfel aberkan, lemleḥ, ṭumaṭic ad tt-rapiɣ, tiskert, u ad xelṭeɣ très très bien. Ad s-rnuɣ cwiya n zzit uzemmur, nḥeṭṭ cwiya zzit zitun, u nxelliha tṭib ɛla nar hadi'a. Ad tt-ɛelleɣ ad teww sur feu doux. Ad teww la sauce-ayini. Voilà, ataya amek ad teffeɣ. Umbeɛd kkseɣ la viande hachée-inu deg lfur, nxerreǧ la viande hachée تاعي من الفور، plateau تاعي plutôt. ودوكا نكومونسي ندير les boulettes تاعي تاع البطاطا. Tura ad kmasiɣ ad ɛelleɣ les boulettes-ayini s lbaṭaṭa, ẓrem amek d timeqqranin, ɛellemt-tent ovale. Ɛellemt-tent am tɛeṣbanin ovale. Wa ad tent-serseɣ sufell n la viande hachée-nni ɛelleɣ i ukessar. Ataya amek, des grosses boulettes de pommes de terre ovale. Ataya amek. Après, tzemrem zdaxel n les boulettes-ayi n lbaṭaṭa, tɛellem cwiya lfromage. Tqedru ddiru cwiya fromage daxel les boulettes hadu تاع البطاطا. Ça va donner un meilleur goût. C'est juste un plus, mais ça va être plus bon. ومن بعد ataya, ad tent-sehwaɣ cwiya s ufus-iw, ندير juste هكذا ونحط la sauce من الفوق. Tura sɛelleɣ partout la sauce-ayini ɛelleɣ. Ataya amek. Atan amek i sɛelleɣ la sauce tomate-ayi. Après, tzemrem ad s-ternum cwiya la béchamel. Pourquoi pas? Tqedru ddiru, tzidu cwiya sauce béchamel. Ana dert juste la sauce tomate. Et ɣer la fin tura, sɛelleɣ le fromage râpé, sɛelleɣ afermaj akka-yini. Franchement, l'étape-ayi obligée, obligée ad tɛellem le fromage râpé bac ad d-iffeɣ le plat-nwen plus bon et plus présentable. Tura tɛelleɣ deg lfuɣ 15 armi d 20 dqiqa à 200 degrés, 200 درجة، 15 إلى 20 دقيقة. هاوليك الفرomage بدا يذوب. شوفوا la pomme de terre كيفاش طلعت هكذا. و la sauce, vous pouvez l'accompagner avec une salade verte. زعما تعلم une petite salade s le plat-yini. Ẓrem, ha, ataya amek i d-teffeɣ. Après, vous allez les servir akka, ccɣel ad teksem juste une boulette, tɛemt dans une assiette. Nekki, désolée, j'avais pas fait de salade. Mais tzemrem ad tɛelmem avec des légumes, avec une salade. Après, tesɛim le choix. Et voilà ma recette d'aujourd'hui. Inchallah, elle va vous plaire. Ataya, ẓrem amek. Franchement, c'est appétissant, c'est bon. En plus de ça, للدراري صغار اللي ما ياكلوش الملفوف، le chou، ياكلوه. أنا ولادي كلاوه، الحمد لله. Donc هذه الوصفة تاع اليوم، إن شاء الله تعجب لكم، إن شاء الله كنت تعجب la recette هي. Si c'est le cas ولا تعجبون، laissez-moi un j'aime, un commentaire. Et je vous dis à très vite, إن شاء الله, avec d'autres recettes. Prenez soin de vous. تحذر من نون. تهلاو في رواحتكم. سلام.